Egetaseni kia Ndizi TV na bwobwa nsubo mugusi nigo yaswari tukoria kabere aso musabaro bene gose Roadshow ayo weta chinsemo au bunenchira yemo yo kwemanikani gose kumanya abananchi akobwatikana nemeroberio eria tobwate na tukoria lero nigo egatia barari korwa segetaseni keiga baba gutarira chinsemo au ase county ya Kisii gatia bensemo ya daraja 2 ensemo ya Suneka Keumbu magene egatie chinde chinyinge ase baba bagusangana mibe chinseme chona nene kwena na ebyewa au na kubamanyia mange kubwatikana nemeroberi yonsi tobwate asegetaseni keiga boigo ntuarenge gose barari begetaseni kia Ndizi TV ntuabwatiranete nababwatani au abona barabago keire meroberi begetaseni kia Ndizi TV na kuria irayo gotigogendra gosirana na intu irikoenekia abuna atwaikeirie omugusi aria abwenere tomorikeito dipo nasanya na tuarganire tiorbotiuru Nigorero ria bari tukoria kabere na rio mwario rio musabara gose Roadshow emba ukegi makuru segetaseni kia Ndizi TV ime yorogongo rwa Gusii ababwatani ba Ndizi TV nigo basangana bamenyi be county ya Kisii ase chinsemo aho egati yabone jira nene ya daraja 2 ejiro ya Suneka Kiogoro Ogembo Mogonga Magena Nyangusu Nyacheki Masimba Keroka Keumbu na boigo bakorera emochi obosongo Gatia babwatani bagokera etareye ngamona company ya Safaricom Mama TV Mitumba Rocky Driving School Enokem Agrovet Pick Uniform Amana Light Tower Electricals Asome chero songo market plaza Rocky Driving School karibuni uwasi mshule wa ombi kila watoto pale na bei yetu tumeweka chini kabisa ndugu kidogo wanaingia hapa school just junior secondary primary school primary CMTC and primary kwa ligera maria bana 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 kwa ndio kwa ligera maria bana kwa idea ya bado kwa watu wengi kwa boigo nigo baina na ebiego ao na gosegeta obumanyi bwabo bwa mangana amaya nemeroberio emuyansu kuripotele getaseni kia Ndizi TV korwa ase county ya Kisii elietaria Nendipon asanya